Okay so this is chemistry form 4 chapter 7 rate of reaction okay so learning standard at the end of this lesson you are able to classify fast and slow reaction okay and then what is the meaning of rate of reaction and then identify changes which can be observed and measured during chemical reactions and also what is average rate of reaction and what is instantaneous rate of reaction and also solve numerical problems um, regarding to average rate of reaction and instantaneous rates of reaction so the first one classifications of rate of reactions we have fast reactions and also slow reactions okay so for fast reactions the examples are example this one electric cells reaction ignitions of matches Okay, uh, combustion of gases, fireworks ini semua adalah fast reaction and slow reaction. The decaying of food, photosynthesis, rock erosion, fermentation, corrosion of metal, semua ini adalah contoh untuk slow reactions. Okay, so what is the meaning of rate of reaction? Okay, so rate of reaction, rate of reaction is the changes in the quantity of reactant per unit time. Okay, the changes in the quantity of reactant or the changes in the quantity of product per unit time. Okay, so sama ada uh, the reactant decrease or the product increase over time. Okay, over time. So ini dia punya formula lah. Rate of reaction change in the quantity of reactant or change in the quantity of product over time taken for the change to occur. Okay. So during the reaction, the quantity of reactant used decreases while the quantity of product formed increases. Okay. So untuk unit, dia, the unit, for mass uh, solids, it is measured in gram. Volume of gases is in centimeter cube or cubic decimeter. Okay. For soluble substance, the concentration, kepekatan dia, measured unit uh, mole per cubic decimeter. So, the choice of unit is depending on the rate of reaction. Some other, uh, fast reaction or slow reaction. So, for fast reaction, we use the time in second lah. In second, for slow reaction, we, we use minutes. Okay? So, commonly, these are the unit for rate of reaction. Ah. We have gram per second, gram per minute, centimeter cube per second, cubic centimeter per minute, okay? Mole per cubic decimeter per second. Or mole per cubic decimeter per minute. Okay, ini adalah dia punya commonly used unit for rate of reaction. Okay, changes that occur during reaction. So changes ini adalah yang kita boleh perhatikan apa yang berlaku sepanjang reaction itu ber, berlaku. Okay, first one formations of precipitate. Okay, formations of precipitate occurs in reaction that produce insoluble salt. For example here photograph 7.1 this one is showing uh, the reaction before reaction and after reaction eh? the reaction is between uh, silver nitrate solution AgNO3 eh, and sodium chloride solution NaCl so in this reaction silver chloride and sodium nitrate are formed so silver chloride okay the formations of silver chloride can be seen and the precipitate caused the X mark to disappear and the amount of precipitate can be measured. Meaning, apa yang terhasil lah adalah AgCl, the formations of silver chloride. So, silver chloride ini adalah precipitate, white precipitate. So, itu menyebabkan X mark di sini disappear. Tidak dapat dilihat lagi. Okay. Next one. Um, photograph 7.2 This is decrease in the mass of reactant Also occurs in reaction that produces uh, gases. So, in contoh reaction between nitric acid and limestone, okay, limestone is calcium carbonate CaCO3. Ya. So, the, the reaction between nitric acid and limestone produces calcium nitrate and carbon dioxide and also water. Okay, so meaning carbon dioxide, yeah, gas, the mass of reactant will, will decrease. Okay, so the loss in the balance. Here the loss in the mass of the limestone we measured using a uh, electronic balance. Maksudnya selepas uh, tindak balas itu berlaku dia punya mass recorded in this electronic balance dia sudah decrease. Okay? Because the mass of the reactant decrease. Okay? Seterusnya ialah photograph 7.3. This is reaction between hydrochloric acid and magnesium. Okay? Increase in the volume of gases. Also uh, occur Okay, for reaction that produce gases. Okay, so, contohnya di sini we have hydrochloric acid and magnesium. Reaction between hydrochloric acid and magnesium. In this reaction, magnesium chloride and hydrogen gas are produced. So, hydrogen gas produced. So, increase in the volume of gases uh, can be measured using this gas syringe. Okay, the hydrogen gas collected. Um. And the volume of the hydrogen gas measured using gas syringe. Okay. Average rate of reaction and instantaneous rate of reaction. So we have two types of rate of reaction: average rate of reaction and instantaneous rate of reaction. So this is ada analogy untuk membezakan apakah beza di antara ini. Okay. So the first one, average rate of reaction. Contohnya, a car intends to travel for four hundred km. Due to the ever changing traffic conditions, the driver is not able to maintain a constant speed and took 4 hours to reach the destination. The average speed of the car is 100 km per hour. So this is equated as the average rate of reaction. Okay? So distance dia, distance dia 400 km. Okay? Dan dia reach dia punya destination after 4 hours. So kalau kita tengok dia punya kelajuan adalah 100 km per, per jam. So, ini adalah contoh average rate of reaction. Okay? Average rate of reaction. Yang ini, 100 km per jam ini ada punya average speed. Ini adalah equated as average rate of reaction. How about instantaneous rate? Okay, a police officer aims the speed camera in the directions of the car because it is travelling at a speed above the speed limit. At that instant, The camera recorded a speed of 140 km per hour. The speed at that moment is equated to the instantaneous rate. So kalau kita tengok halaju dia di sini, the speed here ini adalah uh, instant speed at that time. So itu adalah instantaneous rate, okay? Kadar pada waktu tersebut yang ditetapkan, okay? Yang ini adalah average. Yang di sini adalah the instant speed, okay? Instant speed. So itu adalah beza Analogi ya eh, Antara uh, average rate of reaction Dengan instantaneous rate of reaction Okay The average rate of reaction Is the average value For the rate of reaction That occurs in a particular time interval So di sini ada time interval ah, Time interval Itu untuk average rate of reaction So contohnya di sini We have graph here The overall average rate of reaction Formula dia Kena ingat lah Total volume of gas collected Over time taken itu kalau gas lah di sini ya. So for example we have y-axis volume of gas produced, x-axis is the time. So di sini kita punya graph So di sini kalau kita tengok ini garis lurus, garis lurus sudah di sini. Maksudnya garis yang uh, constant sudah. So di sini reaction sudah stop, reaction stops here. So this v di sini adalah the maximum, the total volume of gas collected. So untuk kita cari the overall rate, uh, overall average rate of reaction di sini. Formula dia ialah total volume of gas collected V over the time taken. Time taken dia t di sini. So V over t kita dapat uh, unit kita guna cubic centimeter per second. Okay, ikut unit di sini. Okay. Okay. Seterusnya, the average rate of reaction for the first t1 seconds. Kalau kita dapat soalan seperti ini, okay, the first t1 seconds. So kalau kita rujuk di sini, this one is t1, this one is v1. Okay So Kita punya formula Ialah the total volume of gas Collected In the first T1 second Okay Over The time Di mana Over The time taken Time taken So di sini Apa yang kita buat adalah Di atas itu volume Di bawah itu T Time ah. So final volume Minus Initial volume Final over Final time Minus Initial time Kena ingat yang ini. So sebenarnya untuk average rate of reaction, y2 minus y1. X over x2 minus x1. So untuk dalam contoh ini, v1 di sini, final, minus 0 over t1 minus 0. Sorry, minus 0. So kita dapat answer dan unit yang kita guna adalah centimeter cube per second. Okay? Ingat sahaja, y2 tolak y1 bahagi x2 minus x1 ha, uh, begitu alright ok ok The average rate from T1 to T2. Kalau ada soalan seperti ini. Average rate from T1 to T2. So, dia bagi interval time. Certain interval time from T1 to T2. So, di sini, di graf ini, T1 is here, T2 is here. Okay. So, we have V2, V1. So, formula dia, total volume of gas collected from T1 to T2 Over time taken So yang kita buat Macam tadi Y2 tolak Y1 Bahagi X2 tolak X1 Begitu sahaja Okay so V2 minus V1 Okay final minus initial lah Over T2 minus T1 Okay So ini adalah cara untuk cari uh, Average rate of reaction Okay Average rate of reaction Dan dia punya unit Kita ikut unit dia Volume of gas dia cm3 So kan okay, cm3 So sini second So per second lah Per second So itu untuk average rate of reaction How about instantaneous rate of reaction? So in instantaneous rate of reaction This is a rate of reaction at a particular point of time Okay pada masa tertentu sahaja Okay It is determined from the experimental data By plotting a graph of graph of changes in the quantity of the reactant or product against time and measuring the tangent gradient to the curve at the point of time. So, di sini bagaimana cari instantaneous rate of reaction? Dia mesti cari melalui graph. We need to plot a graph and then we need to draw a tangent line. So, kita tengok kita ada tiga method dah. The first method. Okay. First one. Of course, we have uh, the to draw the the graph first. Ah. Kamu plot graph dulu. Okay. We have y axis, x axis. So, for example, here y is volume of gas. This one is time. Ah. So draw the graph first. Plot graph dulu ah, ha. plot graph, plot. After that, so method one, draw a tangent to the curve at time t. So kita tengok time t. For example, we want to find the instantaneous rate of reaction at time t. Okay, dia tentukan sudah time t. So time t is here. So kita hubungkan dengan kita punya graph. Okay, kita tanda dia punya tanda di sini. Okay, tanda. Okay, selepas tanda kita draw tangent line. What is tangent line? Tangent line itu adalah satu garis okay, yang hanya menyentuh graf kita pada satu titik sahaja. Dia menyentuh di yang teacher tanda X di situ. So, kita buat tangent line di situ. Garis lurus ah, oh, yang menyentuh satu titik sahaja. Okay, di sini ada kan? Ni, ni, ni garis ini. Okay, this one is tangent line. Yang menyentuh graf kita hanya pada titik X di situ. Pada time T. Okay, Okay, itu method one. Method two, use the tangent to complete a vertically angle triangle. So daripada tangent kita tu, kita complete lah kita punya segitiga bersudut tegak di sini. Okay, nampaknya ha? segitiga bersudut tegak. Okay, so the triangle size dia adalah various size lah. Boleh kecil, boleh besar. But the bigger the size, the accurate, the more accurate to determine the tangent gradient. Okay, itu yang kedua, lukis segitiga. Okay, method three we calculate the gradient of the tangent to the curve. Ah, baru kita kira dia punya, we calculate dia punya kecerunan. Okay, the gradient. So, macam mana cari kecerunan? Kecerunan adalah, okay, y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. Ikut itu segi, segi tiga. Okay. So, di sini, segi tiga kita ada kan? So, di sini kita hubung y2. So, this one is y2. Di sini, y1. V1 lah V1 So di situ V2 Minus V1 Okay Over Di sini kita ada T2 Okay Di sini kita ada T1 So over T2 minus T1 Okay So V2 tolak V1 Over T2 nilai dia Minus T1 Okay Lepas itu kita dapat dia punya gradient. Itulah gradient dia, kecerunan dia. So unit yang kita guna adalah centimeter cube per second. Itulah dia punya instantaneous rate of reaction. Okay. So ini dia punya instantaneous rate of reaction. Selepas kita dapat nilai itu, inilah dia punya instantaneous rate of reaction. Alright. Cari sahaja dia punya gradient. Gradient of the tangent to the curve. Okay. So, kalau dia punya reaction involve decrease in the total mass of the reactant, so graph dia akan turun ke bawah. Okay. Total mass, gram, mass ah. Over time, dia punya reactant itu akan mengurang. So, kalau kita dapat graf seperti ini, kita lukis juga tangent dia, tangent line tangent itu. Dan dia punya segitiga, tapi di bawah lah. Okay, kita lukis di bahagian bahagian bawah. Ini method to draw the tangent, tangent gradient. Okay. Okay, example. Solving numerical problem based on rate of reaction. Okay, a student adds magnesium carbonate crystal MgCO3 until excess into sulfuric acid. The volume of carbon dioxide released is collected in a gas syringe and the volume of gas recorded in table 7.2 for 1 minutes interval, 1 minute intervals for 10 minutes. Maksudnya setiap 1 minit, every 1 minit dia akan record the volume of gas collected selama 10 10 minutes. Okay? 10 minutes. So, A. Based on table 7.2, plot a graph of volume of gas against times. So, ini kita plot graph seperti biasa. Okay, plot graph seperti biasa. The time, di x-axis. Okay, volume of gas, y-axis. Ah, dan unit. Ah, kita draw seperti ini saja. So, y-axis, volume of gas. Jangan lupa tulis unit, cm 3 Okay, time dia minute. Okay, time dia minute. Kalau time dia second, ah, second lah. But this one, for this question, dia guna minute. So, our time here is me minute. So we just plot the graph. Okay, 0, 0, 0, 0, 1, 25, 2, 40. Okay, we just draw. Uh. Draw, plot, plot, plot. After that, kita akan. After that, kita draw dia punya. Inilah. Draw, plot saja dan kita hubungkan lah. Lukis graph seperti biasa. Seperti biasa. The question B. Calculate the following average rate of reaction. The first one, okay, ini dia sebut average rate of reaction. So, bila average rate of reaction, tidak payah fikir lagi pasal instantaneous. This one is average rate of reaction. The first one, for the fifth minute. For the fifth minute, apa maksud dia? Untuk minute yang ke kelima. Minute yang kelima sahaja. Maksudnya, satu minute yang kelima. Itu yang soalan mau cari dia punya average rate of reaction. So, kita tengok. Average rate of reaction for the 5th minute means the average rate of reaction from 4th to the 5th minute. Satu minute itu. Dari minute keempat ke minute kelima. Satu minute yang itu. Alright? So, the formula. The total volume of gas collected from 4th minute to the 5th minute. Okay? Over atau divide with the time taken. So, kita akan tolak. So, nah, 63 minus 58. for volume, ah. the time is 5 minus 4 ah, sini ya, ah. 63 minus 58 cm3 5 minus 1 5 minus 4 minit so kita dapat 5 bahagi 1, so the answer is 5 cubic centimeter per minit ini adalah average rate of reaction for the 5th minute, ok seterusnya, soalan mau kita cari find the average rate of reaction for the overall reaction overall. So kalau overall kita kena tengok dia punya total um, uh, total volume of gas collected. Total volume dia maximum 70. Betul lah. Maximum 70. Di sini pun 70 70. Maksudnya the total volume of gas dia punya maximum adalah 70 cubic centimeter. Okey. Dan dia terhasil pada minit yang ketujuh. So we take this one. Minit yang ketujuh. Okey. Yang 8 9 10 ini dia constant sudah. So, kita punya graph tadi. Nah, kita punya graph tadi di sini. Minit yang ke-7. Minit yang ke-7. Dia sudah 70. 70 cubic centimeter. The maximum gas collected. Selepas itu, minit yang ke-8, 9, 10. Dia sudah constant. Maksudnya, the reaction stop here. Faham? Ah? The reaction stops here. So, the total minutes sebenarnya 7 minit sahaja. 7 minit sahaja. Okay? Dan dia punya total volume of gas collected is 70 cm 3 Okay. So, untuk cari overall rate of reaction, total volume of gas collected over the time of reaction sahaja. Okay, the so, total volume 70 cubic centimeter, total time of reaction to get the 70 cm 3 gas is 7 minutes. So, 70 divide 7, we have 10. 10 cm 3 per minute. Okay, so ini dia punya overall average rate of reaction. Alright. How about C? Based on the plotted graph, calculate the rate of reaction for the second minute. C ya, ah, C. Calculate the rate of reaction for second minute. So untuk soalan C ini. Untuk soalan C, dia tidak sebut pasal um, instantaneous rate of reaction. Dia cuma sebut rate of reaction for the second minute. Tetapi ini bermaksud instantaneous rate of reaction. Soalan biasanya dia tidak sebut find the instantaneous rate of reaction. Dia tidak sebut begitu. Selalunya dia tidak sebut. Tetapi dia sebut rate of reaction for the second minute. Dia bagi tahu masa tertentu. So kamu kena tahu bahawa itu maksud dia dia suruh kamu cari instantaneous rate of reaction. So kalau instantaneous rate of reaction kita kena draw graph juga. Kena lukis graph juga. Okay. Kena lukis lukis graph. Okay. So the rate of reaction at the second minute kita tengok second minute. Mana second minute kita? Di sini. This is our second minute daripada graph itu. Okay. Daripada graph itu second minute. So, kita tanda the second minute di sini. So, first kali method satu tadi apa? Kita kena lukis uh, tangent line. So, tangent line ada sudah sini. Okay. Di sini kita punya tangent, tangent line. Nampak kah? This is our tangent line. Method 2 kita buat segitiga. Oke, okay, segitiga bersudut tegak di sini. After that, method 3, kita cari dia punya, kita cari dia punya apa? Kecerunan. Oke, okay? kita cari kecerunan dia. So, di sini, di sini, tolak di sini. Oke, okay? di sini, tolak di sini. Oke, okay, bahagi di sini, tolak di sini. Oke? Okay? Oke? Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okay, so 64. 64 minus 20 over 4 minus 0.2 minit. So kita dapat 11.58. 11.58. Centimeter cube per per minit lah. Okay, itu dia punya jawapan. Alright. Okay. Next one, 7.2 factors affecting rate of reaction. Okay, kita ada empat faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. The first one is size of reactant, concentration, temperature and the presence of catalyst. Okay, so the first one, size of reactant. Solid reactant can undergo changes in sizes. For example, a piece of marble chip can be cut into smaller size. So dalam figure 7.11 di sini, ini adalah dia punya size adalah larger. So the total surface area is 24 cm2. Okay. Bila dia dipotong cut into smaller pieces, the total surface area become 32 uh, cm2. So the total surface surface area increase. Kalau kita cut lagi dia into smaller smaller pieces, uh, so di sini total surface area dia increase lagi menjadi 40 cm2. So maksudnya di sini apa kaitan dengan size of reactant dengan rate of reaction? The smaller the size of the reactant the higher the rate of reaction. Ini analogi dia seperti sa, kalau kita ada sebatang kayu balak. Kayu balak, mana yang senang kita bakar? Kayu balak yang satu batang besar itu ataupun kita potong-potong, cut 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 dulu kayu balak itu menjadi smaller pieces baru kita bakar. Mana yang lebih senang terbakar? Okay, of course yang smaller size. Okay, smaller size. Remember, the smaller the size of the reactant, the higher the total surface area, the higher also the rate of reaction. Okay? Second one, concentration. The concentration of a solute in a solution can be changed. Okay? Changed by adding solvent or adding solute. So if this is the original solution, original solution, when we add solute, bahan larut, it becomes higher concentration. Okay? If we add solvent, okay? If we add solvent but the solute is still the same, okay? But we add solvent pelarut, okay? It will become lower concentration. Okay, so what is the effect of concentrations on the rate of reaction? Okay, the higher the rate, uh, the higher the concentration, the higher will be the rate of reaction. Temperature. Okay, most reactions occur faster at high temperature. Okay, the rate of reaction increases with increasing temperature. Okay, for reaction occur at room temperature, each increase of ten degrees Celsius will increase the reaction rate by two times. Okay, maksudnya? The increase of the temperature by 10 degrees Celsius, okay, the rate of reaction will double. Okay, faham ah? Seterusnya adalah presence of catalyst. Okay, kehadiran catalyst ah, pemangkin. So catalyst is a chemical substance that change the rate of chemical reaction without undergoing any chemical changes at the end of the reaction. Okay? So, what is the effect of catalyst to the uh, to the rate of reaction? Catalyst ini will increase The rate of reaction. Adding a catalyst in a reaction, they yeah, can increase the rate of reaction. So this is the summary. Concentration of reactant increases, rate of reaction increases. Side, size of solid reactant decrease. Okay, the smaller the size, the higher the rate of reaction. Temperature increase, rate of reaction increase. Presence of catalyst, reaction also rate of reaction also increases. So, ingat empat faktor ini CSTP, C S T P C as Tp. C concentration, S size, T temperature, P presence of catalyst. Okay, example example two reactive metals such as potassium react with water to release hydrogen gas. So here we have um, calcium, calcium plus water, it will form calcium hydroxide and release hydrogen gas. So we have two experiments. carried out to determine the rate of reaction between 0.7 gram of calcium, okay, calcium 0.7 gram, and 200 ml of water at different temperature, different temperature. So ingat ah, ha, manipulated di sini adalah temperature. Experiment one is carried out at room temperature, and experiment two, the temperature increased by 10 degrees Celsius. So ingat ah, ha, experiment one room temperature, experiment two dia punya suhu A year increased by 10 degrees celsius so this is the diagram showing the graph uh, volume of gas against time for experiment one okay question a what is the total volume okay what is the total volume of hydrogen gas produced in experiment two okay experiment two what is the total volume of hydrogen gas produced in experiment two so in that experiment one the room temperature Experiment 2 dia increase the temperature by 10 degree Celsius. So soalan A, what is the volume of hydrogen gas produced in experiment 2? Explain your answer. Okay, di sini, okay walaupun experiment 2 dia guna suhu yang lebih tinggi increase uh, increase the temperature by 10 degree Celsius, tetapi dia punya volume of gas itu tetap sama 420 cubic centimeter. Okay, kenapa dia tidak double? Okay, ingat tak? Ah, dia punya produk sama. Yang double itu cuma rate of reaction. Hati-hati ya. So, jangan jawab 420 times 2. At 140. Bukan ah. Ya. Dia punya volume of hydrogen gas produced tetap sama. 420. Kenapa? Okay. Because the quantity of the reactant. Okay. The calcium and water used is the same. In both experiment. Experiment 1, experiment 2. The quantity of reactant sama. So, dia punya dia punya product iaitu gas, hydrogen gas tetap sama iaitu 420 cubic centimeter. Okay. So the result, the total hydrogen gas must be the same because the quantity of reactant the same. Yang bezanya cuma re, dia punya rate of reaction. Okay. Cuma rate of reaction dia sahaja. Lebih cepat dan lebih lambat. Ah, seperti itu. Okay. B, copy the graph above and sketch the curve for experiment 2. Okay, so this one is experiment 2, this one is experiment 1. Okay, experiment 2 yang merah ini ya. Ah. So, kalau kita tengok, The rate of reaction for experiment 2, dia lebih cepat. Okay. Dia double daripada experiment 1. Okay. Sebab suhu untuk the temperature for experiment 2, dia increase by 10 degree Celsius compared to experiment experiment 1. So, maksudnya di sini, di sini, the experiment 2 sudah stop. The, re the reaction sudah stop sampai sini. Dia And then, dia collect 420 cubic centimeter uh, hydrogen gas. So, for experiment 1, kalau kita lihat experiment 1, dia reach sini. So, the time taken for the reaction to stop, dia lebih lama, okay, and to collect uh, 420 um, hydrogen gas, okay. So, kalau kita lihat di sini, the rate of reaction for experiment 2 is higher compared to experiment 1. Okay, question C What is the effect of temperature on the rate of reaction? Of course, we know the increase in water temperature increases the rate of reaction, okay. Example number four. Ednan carried out an experiment to investigate the decompositions of hydrogen peroxide H2O2. He records the volumes of oxygen gas released. At the fifth minute, he adds one spatula full of black powder into the hydrogen peroxide solution. The diagram shows the graph of volume of oxygen okay, released against time. What is the effect of black powder on the rate of reaction? So, kalau kita tengok pada minute yang kalima at fifth minute. dia add one spatula black powder into the hydrogen peroxide. So, kalau kita tengok minit yang kelima, tiba-tiba dia punya um, volume of gas increase terus di sini. Okay. So, what is the effect of black powder on the rate of reaction? The additions of black powder increases the rate of reaction. What is the functions of black powder? Ah, kita tahu lah tu. Bila dia ada tambah sesuatu, okay, In this example the black powder acts as a catalyst. Okay? Catalyst increases the rate of reaction. Okay? Okay, that's all for today. Thank you.